Benim canım gidiyormuş. Ağaçların altında duracağım. Çünkü ağaçlar yıkılmıyor. Arkadaşlar ağaçlar da yıkılabiliyormuş, bunu öğrendik. Arkadaşlar siz buna bakmayın. Bakın hiç yıkılmıyor. Sadece biraz beyazladı, o kadar. Şu diğer yerlere bakın. Koskocaman heykel yıkıldı. Küçücük ağaç hala yerinde. Şimdi çıkacağım, başka bir yere gideceğim. Olamaz. Hayatta kaldık. Ne? Hani gittiniz mi? Yok. Üstünü değiştirdin mi? Değiştirdim. Benim aslında 35 kez kazanmam gerekiyordu. O zaman Ve ne şimdi 35 oldum. Yuppi. Burada bir hayvan var. Ve atlı karıncayı çok seviyorum ben. O yüzden bindim. Ya da gondola bineceğim. Bu kadar saçma bir ölüm olmaz. Kafama meteor düşmeden öldüm. Yanıma bile düşmedi meteor. Arkadaşlar bu size yalan atıyor. Videoyu durdurdu, sonra öldü. Hayır arkadaşlar. Asıl o yalan atıyor. Şimdi bakalım yazacağım kod işe yarayacak mı? İlk önce bu yan çizgiyi koyuyorsunuz. Yanına E koyuyorsunuz. Boşluk ve Dance yazın. Bazenleri dans etmeyebilirsiniz. Ama bu oluyor. Arkadaşlar bu bazenleri olan bir sıkıntı. Normalde oluyor. Evet, normalde oluyor ama bu sıkıntı değil. Bu Bazen oyunda olmuyor. Atlı karıncaya bineceğim. hem daha güvenli hem de daha sağlıklı.
Sağlıklı ne alaka? Nereden beni uydurdum. Ve asit yağmurunda korunuyoruz. Atlı karıncada. Sanki asitten yıkılacak. Evet, asit oluyor buraları. Arkadaşlar, atlar yıkıldı. Tek böyle kaldık. Burada durmak bence çok güvenli. O yüzden burada duracağım. Evet arkadaşlar, burası da yıkıldı. Tam olarak yıkılmadı. Ama şimdi yıkıldı. Arkadaşlar, burada da videoyu sonlandıracağım. Part Çünkü 2 acil bir istiyorsanız şey abone çıktı. olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar, part 2 yok. Bu 3. bölüm. Bir sonraki bölümde görüşürüz.